Is mise Lucy Ní Dhuiginn, búthúir mór alíne 2017. Beidh sprí agan ag fáil technící agus scileanna na alíne. Tásúla gom go mbeadh sibh soltas. Applejack, Rainbow Dash, Pinkie Pie, Fluttershy, Rarity agus Spike. Carachtair sin ar fád ón scanán nua My Little Pony. Fioc mé Rainbow Dash a bhfuil muing ildata uirthi le tharraingt agus a gathú. Siad na daithe a bheith ag tastáil nó gurm, dúinn, buí, dearg, bondearg, curcra, glas, aráiste, cruthóimid an ceann agus an curp ar dús. Clús amháin ar dheis agus an cuid eile do thaidhg mar a bheith balún ag imeacht taobhthír den dúinn. Tharraingt líne chun an scórnach a dhéanamh agus lean leis an líne chéine anuas chun an curp agus na cosa a dhéanamh. Tásúla álainn ullmhóra intí agus a cuid feabhraí an fhada. Chuirmid mionchara uirthi. Ní mór dúinn cúpla cearcail le ágáil ar na mac imrisc mar a bheith lonars na súla ann. Tá scíthán uirthi, seo iad na cosa deire, agus an airable. Is féidir leat an chorp a gathú gurm, gurm geal nó turquoise má tá sé agat. Is féidir leat curcra, buí, aráiste, dearg nó bondearg agus a lehéad a úsáid ar a fionna. Ná déon darmid, dó bhí lár na súla agus bondearg ar an imil. Agus déon cinnte go bhfuil lunar ina súla. Chuirmid strící de grathanna agsúla sa bhuain. Tarraing imlína tiubh mór thimpeall an chorp le dúgurm, ionas go cheasann sé amach. Agus sin Rainbow Dash ó My Little Pony. Chuir a ceapann siad. Bíal an teachtain siúin le carachtair ón Jungle Bunch, sin Miguel an gorilla.